ขอโอกาสพระครูสุตตญาณวิเทศ เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุเจติยาราม เมืองเวสต์ปาล์มบีช รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็มหาดำรงนะ ที่วัดธรรมเทวราช กุญชร แล้วก็พระมหาบุญช่วย เจ้าอาวาสวัดป่าโพธิญาณ แล้วก็คณะพระมหาเถรานุเถระ มัชฌิมะนวกะทุกรูป วันนี้เป็นวันอุโบสถ แรม 15 ค่ำ เดือน 8 หมู่พระสงฆ์จะได้กระทำกิจของสงฆ์ลงฟังพระปาฏิโมกข์ กระผมพระตุ๋ย ชายา กตสาโร พรรษา 23 ได้รับฉันทานุญาตเป็นผู้แสดงพระปาฏิโมกข์ รูปใดที่มีพรรษามากกว่า 23 ให้รับว่า เอวัง อาวุโส รูปใดที่มีพรรษาต่ำกว่า 23 ให้รับว่า เอวัง ภันเต อุโบสถนี้เป็นฤดูฝน สิ้นฤดูร้อนไปแล้ว เป็นอุโบสถแรก อุโบสถฤดูฝนนั้นมีทั้งหมดเจ็ดอุโบสถกับหนึ่งปวารณา ยังไม่ล่วง มีพระสงฆ์ลงฟังปาฏิโมกข์ทั้งหมด 12 รูป เมื่อความพรั่งพร้อมถึงแล้ว กระผมจะได้แสดงพระปาฏิโมกข์เป็นภาษาบาลี ตามลำดับไป ขอรับกระผม Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasammajjanañca tattha padīpujjalanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandārahānañca tesaññeva akātuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti tattha purimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa atthitāya natthi aparāणि tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi ārāmikehipi bhikkhū vigatāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni pana imissaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti. Evaṃ utuācikkhanaṃ utūnīdha pana sāsane hemantageeṣmavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ vassānotu asmiñca utumhi satta ca uposathā ekā ca pavāraṇā iminā pakkhena eko uposatho sampatto cha ca uposathā ekā ca pavāraṇā avasiṭṭhā iti. Evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagghe uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā imasmiṃ pana uposathagge bhārasa bhikkhū sannipatitā honti iti. Evaṃ sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā hevantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce seyyaso divaso catuddasī paṇṇarasī sāmaggī namaññataro yathājja uposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghuposathārahā cattāro vā tato vā atireka pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhattā te ca kho hatthapāsaṃ avijjitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyo cena vijjanti tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanīyapuggalo cenāti evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuṃ yuttarūpaṃ uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kariyamāno saṅghena anumānetabbo. Pubbakaraṇa pubbakiccāni samāpetvā imassa bhikkhunassa bhikkhusaṅghassa anumatiyā pātimokkhaṃ uddisituṃ ajjhesanaṃ karomi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ, pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbe vasantā sādhukaṃ suṇoma manasi karoma, yassa siyā āpatti so āvikareyya, asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ, tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā panena visuddhāpi khena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā ca phāsu hoti. Nidānaṃ niṭṭhitaṃ. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ saṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā āneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā, corosi bālosi mūḷhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, sattarikaṃ vāssa pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi, iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvusochaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭṭhi aññatra supinantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthaggāhaṃ vā veniggāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi upabhāseyya, yathā taṃ yuvayutiṃ methunūpasañhitāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmassa santike attakāmapāricariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini pāricariyaṃ yāmādisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasañhitena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthiyā vā purisamatiṃ purisassa vā itthīmatiṃ jāyatane vā jaratane vā antamaso taṅkhaṇikāyapi, saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ aṭṭhuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ, dīghaso 12 vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ sattantarā bhikkhū bhaṇetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu uddusmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kāreyya, bhikkhū vā nābhiññāya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ aṭṭhuddesaṃ bhikkhū bhaṇetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu uddusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhū vā nābhiññāya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso āpaddito amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso āpaddito aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñci desaṃ lesamattaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma imamhā brahmacariyā cāveyyanti, Tato aparaṇasamayena samanuggāhiyamano vā asamanuggāhiyamano vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, koci deso lesamatto upādinno bhikkhu yaddosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa āvajjanīyo: Māyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami, bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evaṃ sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso pasuratīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañcesamanubrāsiyamāno taṃ paṭisajjeyya, iccettaṃ kusalaṃ, no ce paṭisajjeyya, saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vaggavādakā eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: Māyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avaccuthā, dhammavādī ceso bhikkhu, niyamavādī ceso bhikkhu, amhākañceso bhikkhu chandañca ruciñca ādāya vorati, jānāti no bhāsati, amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamāsu āvajjanīyā: Māyasmanto evaṃ avacuthā, na ceso bhikkhu dhammavādī, na ceso bhikkhu niyamavādī, āyasmantānampi saṅghabhedo rucci. Tassāpetāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phasuratīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ. Te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbā tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañcesamanubhāsiyamānā taṃ paṭisajjeyyuṃ, iccettaṃ kusalaṃ, no ce paṭisajjeyyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dubbacajātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ āvajjanīyaṃ karoti: Mā maṃ āyasmanto kiñci avacutha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampāyasmantena kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, viramathāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa āvajjanīyo: Māyasmā attānaṃ āvajjanīyaṃ akāsi, āvajjanīyamevāyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena, evaṃ saṃvaḍḍhāhi tassa bhagavato parisā, yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañcesamanubhāsiyamāno taṃ paṭisajjeyya, iccettaṃ kusalaṃ, no ce paṭisajjeyya, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kulodūsako, so kho pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa āvajjanīyo: Āyasmā kho kulodūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni ca tena duṭṭhāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkhamatāyasmā imamhā āvāsā, alantetthaāvāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbājenti, ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa āvajjanīyo: Māyasmā evaṃ vaca, na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino, āyasmā kho kulodūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkhamatāyasmā imamhā āvāsā, alantetthāvāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañcesamanubhāsiyamāno taṃ paṭisajjeyya, iccettaṃ kusalaṃ, no ce paṭisajjeyya, saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā nava paṭhamāpattikā cattāro yāvatatiyā kāyesa bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatatiyaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatatiyaṃ tena bhikkhunā akāmā parivattabbaṃ. Parivuttaparivassanakuttariṃsarattaṃ bhikkhumanattā paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamanattho bhikkhu yattha siyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu apetabbo, ekenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anappito, te ca bhikkhū gārayhā, ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādisesuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekarahō nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭijānaṃ āsanaṃ hoti, nālaṃkammiyānaṃ ālaṃkiko hoti, mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ Eko ekaro nisaccaṃ kappeyya, tamenaṃ saddeyya vacasā upāsikā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ yantarena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Nisaccaṃ bhikkhu paṭijānamano dvinnaṃ dhammānaṃ yantarena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Yena vā sā saddeyya vacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā, tesaṃ āgacchanti niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine dasāhaparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ. Taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālikacīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭikketabbaṃ, paṭikketvā khippameva kāretabbaṃ. No cassa paripūriyamāne saparamantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa paripūriyā satiyā paccāsāya, tato ce uttariṃ nikkhipeyya satiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātakāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā ākoṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātakāya bhikkhuniyā tato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattikā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vāyaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavāreyya santantaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato ce uttariṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpitvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vādamaṃ, yasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpitvā acchādehīti, kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccecīvaracetāpanā upakkhaṭā honti, imehi mayaṃ paccecīvaracetāpanehi paccecīvarāni cetāpitvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vādamaṃ, yasmanto imehi paccecīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpitvā acchādetha ubho vasantā ekenāti, kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapati ko vā bhūtena cīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpitvā itthannāmaṃ bhikkhu cīvarena acchādehīti. So ce bhūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya, idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ āpataṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena cīvarena, tena bhikkhunā, tena bhikkhunā, so bhūto, tena bhikkhunā so bhūto evamassa āvacaniyo, na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, kālena kappeyyanti. So ce bhūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya, atthi panāyasmato koci veyyāvacca karoti, cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvacca karo niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvacca karoti. So ce bhūto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpitvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya, yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddisi, saññatto so mayā upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessatīti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvittikkhattuṃ codetabbo sāretabbo, attho me āvuso cīvarenāti. Dvittikkhattuṃ codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce abhinipphādeyya, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce abhinipphādeyya, tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinipphādeyya, yadassa cīvaracetāpanaṃ āpataṃ tattha sāmaṃ vā gantabbaṃ, bhūto vā pahetabbо. Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahiṇittha, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhoti, yuñjantāyasmanto sakaṃ mā vo sakaṃ vinassīti. Ayaṃ tattha sāmīcicīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suttakallakkhaṇaṃ elakalomanaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārayamānena dve bhāgā suttakallakkhaṇaṃ elakalomanaṃ ādātabbā, tatiyaṃ odātanaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ. Anādā ce bhikkhu dve bhāge suttakallakkhaṇaṃ elakalomanaṃ tatiyaṃ odātanaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā chabbasāni dhāretabbaṃ, orena ce channaṃ vassānaṃ taṃ santhataṃ vissajjetvā vā avisajjetvā vā aññaṃ navaṃ santataṃ kārāpeyya. Aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana pinākārayamanena purāṇasantā tassa sāmantā sugutā vidatthi. Ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāya anāthāya bhikkhu purāṇasantā tassa sāmantā sugutā vidatthiṃ navaṃ nisīdanasantataṃ kārāpeyya. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva ādānamaggappaṭipannassa elakalomāni uppajjeyyuṃ. Ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni paṭiggahetvā atiyojanapalamaṃ saddhā hāretabbāni. Asante hārake tato ce uttariṃ hareyya, asantepi hārake nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātakāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ elakalomāni so, yo pana bhikkhu ñātakāya bhikkhuniyā elakalomāni dhovāpeyya vā rajāpeyya vā vijaṭāpeyya vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūpajātaṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā upanikkhittaṃ vā sādiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvaraṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikkayaṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasāhapamāṇantare aggappatto dhāretabbo taṃ atikkāmya tato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparissāya nisajjitabbo. Yo ca tassa bhikkhuparissāya pattapariyavanto so ca tassa bhikkhuno padātabbo ayante bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabboti. Ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāyāni niyāni bhesajjāni seyyathīdaṃ. Sabbe navanītaṃ telaṃ madhupānītaṃ tāni paṭiggahetvā sattāhapalamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni taṃ atikkāmya tato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhānanti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ. Aḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nivāsetabbaṃ. Orena ce māso seso gimhānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya. Orena aḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nivāseyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano acchindeyya vā acchindāpeyya vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā dandaveyyacivaṃ vāyāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatānī vā dandaveyyacivaṃ vāyāpeyya. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito dandaveyye upasaṅkamitvā cīvaravikappaṃ āpajjeyya. Idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati. Āyatañca karotha vitthatañca avitthaṃ suppabhāsitañca suvilikhitañca suvitaṭṭhitañca karothāpeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupaṭajjeyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupaṭajjeyya antamaso piṇḍapātamattampi nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasāhānā kataṃ katikate māsikapuṇṇamaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya. Accekaṃ maññamānena gaṇaṃ paṭiggahetabbaṃ paṭiggahetvā yāva cīvarakārasamayaṃ nikkhipittaṃ tato ce uttariṃ nikkhipeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kattikapuṇṇamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vippavaseyya aññatra bhikkhu chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ tato ce uttariṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikā lābhaṃ pariṇātaṃ attano pariṇāmeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo pattavaggo tatiyo. Diṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā dhammā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ. Omāsavāde pācittiyaṃ. Bhikkhu pesuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anusampannaṃ bhattasso dhammaṃ vāceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anusampannena uttaritvirattacārudattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttarichappaññavācāhi dhammaṃ deseyya aññatra viññunā paṭisaṅkhena pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimassa dhammaṃ āroceyya bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullāṃ āpattiṃ anupasamannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya vā khaṇāpeyya vā pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapātabyatāya pācittiyaṃ. Aññavādake vesike pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya anuddharāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anupakhajja seyyaṃ kappeyya yassa sambādho bhavissati so pakkamissatīti etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamo saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vihāre uparivahāsakutiyā ajappattakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā, pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāva dvārakosā kallaṭṭhāpanāya ālokasandhiparikammāya dvitticchādanassa pariyāyaṃ aparite ṭhitena na tiṭṭhātabbaṃ, tato ce uttariṃ aparitepi ṭhito tiṭṭheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Puttagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo vaḍḍheyya, pācittiyaṃ. Sammato pi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo vaḍḍheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovadeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo, gilānā hoti bhikkhuniyāyaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya, amisetu bhikkhu bhikkhuniyo vaḍḍhantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattikā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibbeyya vā sibbāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvattheyya ekadānamaggaṃ Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvattheyya ekadānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo, satthagamanīyo hoti maggo sāsaṃ sammato sappaṭibhayo, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvattheyya ekaṃ nāvaṃ abhirūya udakagāminiṃ vā adhogāminiṃ vā aññatra tiriyantaraṇāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunī paripācittaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gisamārambhā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekato nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko avasiṭṭhapiṇḍo bhuñjitabbo, tato ce uttariṃ bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo, gilānasamayo, cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, addhānagamanasamayo, nāvābhirūhanasamayo, mahāsamayo, samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo, gilānasamayo, cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kullaṃ appakataṃ pūvehi vā manthehi vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipaṭiporā paṭiggahetabba, tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya, pācittiyaṃ. Dvittipaṭipore paṭiggahetabba, tato niruddhatvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu bhuttāvī pavārito anattaritaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhuttāviṃ pavāritaṃ anattaritena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti, jānaṃ assādanapekkho bhuttasmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yānī kho yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni, seyyathīdaṃ: sappi navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakandappo na, pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acelakassa vā paribbājakassa vā paribbājikāya vā sattā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti, tassa dāpetvā vā dāpetvā vā uyyojeyya, gacchāvuso, na me tayā saddhiṃ etaṃ vā nisajjā vā phāsu hoti, ekasamekatha vā nisajjā vā phāsu hotīti, etadeva paccayaṃ karitvānaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupakhajja nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ raho paṭicchanne āsane nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekaro nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā purebhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā kulesu cāritaṃ āpajjeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo, cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātummāsapaccayapavāraṇā sāditabbā aññatra punapavāraṇāya aññatra niccapavarāṇāya, tato ce uttariṃ sādiyeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpasya, pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo senaṃ gamanañca dvirattatirattaṃ, tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vaseyya, pācittiyaṃ. Dvirattatirattañce bhikkhu senāya vasamāno uyyuttakaṃ vā balaggaṃ vā senābyūhaṃ vā anekadassanaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Acelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulimālaputtake pācittiyaṃ. Udakadesaṃ pācittiyaṃ. Anantariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīvanāpekkho jotiṃ samādeyya vā samahāṭṭhapeyya vā aññatra tathārūpasya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orena dhammā saṅnāheyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo, diyaḍḍho māso seso gimhānanti vassānassa paṭhamo māso, iccete aṭṭhateyyamāsā, uṇhasamayo piṭṭhibhāsamayo gilānagasamayo addhānagamanasamayo vātavuṭṭhisamayo, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ, nīlaṃ vā kaddamaṃ vā kāḷasāmaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappetvā akuccutarakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyabandhanaṃ vā abhiniddheyya vā abhinidhāpeyya vā antamaso hassāpekkhopi, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ niyatā, yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ niyatātikkaraṇaṃ punagamāya ukkoṭeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavessati vassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū gārayhā, idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ thāyasaddhena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya, antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya, antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya, tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi. Yathā yame antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Māyasmā evaṃ vacāma bhagavantaṃ abbhācikkhi, na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena so antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāseyyamano taṃ paṭisajjeyya, iccettaṃ kusalaṃ, no ce paṭisajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā katānudhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaddhena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sahāvaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Samaṇuddesopi cevaṃ vadeyya, tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi. Yathā yame antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāti. So samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āvuso samaṇuddesa evaṃ vacāma bhagavantaṃ abbhācikkhi, na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena so samaṇuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāti. Evañca so samaṇuddeso bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Ajjatagge te āvuso samaṇuddesa, na cevāvuso bhagavā satthā appaṭisevitabbo. Yampi caññe samaṇuddesā labhanti bhikkhūhi saddhiṃ dvirattarataṃ sahaseyyaṃ sahāpeti, natthi saraparivārasāti. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānāsitaṃ samaṇuddesaṃ upālāpeyya vā paṭṭhapeyya vā sambhuñjeyya vā sahāvaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva naññaṃ bhikkhuṃ byattaṃ verayadhāraṃ paribhuñjāmīti, pācittiyaṃ. Sikkhāpadena bhikkhūnā ñātabbaṃ paribhuñjitabbaṃ paripaññitabbaṃ. Ayaṃ tassa sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamane evaṃ vadeyya: Kiṃ pana ime khuddānukhuddakehi sikkhāpade uddittehi yāvadeva kukkuccāya vesāya vilekhāya saṃvattantīti, sikkhāpadānuddhānake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu navadhammāsaṃ pātimokkhe uddissamane evaṃ vadeyya: Idāneva kho ahaṃ ājānāmi, ayampi kira dhammo suttāgato suttapariyāpanno anavadhammāsaṃ uddesaṃ āgacchantīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnaṃ pubbhaṃ iminā bhikkhunā dvittikkhattuṃ pātimokkhe uddissamane eko pana vatthu abhiniyoti, na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi. Yañca tattha āpattiṃ āpanno tañca yathādhammo kāretabbo, uttariñca samūho āropetabbo, tassa te āvuso labhā, tassa te dulladdhaṃ. Yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamane na sādhukaṃ aṭṭhikatvā manasikarosīti, idaṃ tasmiṃ vāṇake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano tāḷasaṭṭhikaṃ udhāreyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ uppādeyya, itisammuttampi abhāso bhuṃjjatīti, etadeva paccayaṃ karitvānaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ kaḷahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassutiṃ tiṭṭheyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvānaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchākhinniyadhammaṃ āpajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanā pakkameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchākhinniyadhammaṃ āpajjeyya, yathāsanthutaṃ bhikkhū saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu rañño khattiyassa muddhābhisittassa anikkhantarājake aniggataratanake pubbe appaṭisaṃvihito indakhīlaṃ atikkāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammantaṃ vā aññatra ajjhārāmā vā ajjhā vā saddā vā ugghaṇeyya vā uggaṇhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammantaṃ vā ajjhārāme vā ajjhā vā sadde vā ugghetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ tassa sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā accāyikā karaṇīyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dīmayaṃ vā dantāmayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya bhedanakaṃ, pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapāsakaṃ kāretabbaṃ sugataṅgulena aññatra heṭṭhimāya aṭaniyā taṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonaddhaṃ kārāpeyya uddharanakaṃ, pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tadidaṃ pamāṇaṃ, dīghaso dve vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ diyaḍḍhaṃ dasā vidatthi, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Kaṇḍupadīyājātiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tadidaṃ pamāṇaṃ, dīghaso catasso vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ bhikkhave, vidatthi yo taṃ atikkāmya yato chedanakaṃ pācittiyaṃ vassikasāṭikaṃ paṇabhūnā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso ca vidattiyo sukkaṭavidattiya tiriyaṃ attantāya taṃ atikkāmya yato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sukkaṭacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya tadekaṃ vā chedanakaṃ pācittiyaṃ. Tatridaṃ sukkatassa sukkaṭacīvarappamāṇaṃ dīghaso navā vidattiyo sukkaṭavidattiya tiriyaṃ ca vidattiyo. Idaṃ sukkatassa sukkaṭacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu ñātakāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paveseyyā, tato kātuññaṃ vā pācuññaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā ghātāya vā bhuñjāya vā paṭisesetabbaṃ tena bhikkhunā karāyaṃ so dhammaṃ āpajjiṃ asapattato ayaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti. Tatra ce bhikkhunī vosāsamānarūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha donaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasādetabbā, apasakka tāva bhaginīyā vā bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno nappaṭibhāseyya taṃ bhikkhuniṃ apasādetuṃ, apasakka tāva bhaginīyā vā bhikkhū bhuñjantīti paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi karāyaṃ so dhammaṃ āpajjimāsappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni. Yo pana bhikkhu cattāropesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno ghātanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā ghātāya vā bhuñjāya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā karāyaṃ so dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni. Yo pana cattāropesu senāsanesu viharanto pubbe apadissaṅcittaṃ ghātanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sahatthā paṭiggahetvā agilāno ghātāya vā bhuñjāya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā karāyaṃ so dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañcasattati sekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naokkhittakkāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naokkhittakkāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naojjhagikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naojjhagikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Apasatto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Apasatto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakāyapacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakāyapacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nabhupacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nabhupacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasīsapacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasīsapacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakhāmakato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakhāmakato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naoguṇṭhito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naoguṇṭhito antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naokkuṭikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Napallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Chāppi satissārūpā sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasañcī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasañcī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sappāṭānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nathūpato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchadessāmi, bhiyyo kammayutaṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyā. Nasūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naujjhānasañciṃ paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ kabaḷaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naanāhate kabaḷe mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nabhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasakabaḷena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Napiṇḍuke bhaggaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakabaḷavacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naavādakaṇṇākārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nathaniddhunakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasīdhāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Najivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nacabhujavākārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasūrasūrakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nahattanīlakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Napattanīlakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naoddhanīlakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasāmisena Hatthena. Hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākaraṇīyā. Nāsasīsakaṃ padato vaṇṇaṃ antaraghare chādessāmīti sikkhākaraṇīyā. Samatiṃ sabhojanappaṭisaṃyuttā nakkhattāpaṇṇasakāraṇassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Naṭṭhānapaṇṇasakāraṇassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Nassātapaṇṇasakāraṇassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Naāvudhapaṇṇasakāraṇassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Napādukāruṇassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Naupāhānāruṇassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Nayānagatassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Nasiyānagatassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Napallatthikāya nisinnassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Naveditasīsassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Naoguṇṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Nacchamayaṃ nisīditvā āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Nanīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Naṭhito nisinnassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Napacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Naupaddhena gacchanto paddhena gacchantassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākaraṇīyā. Soḷasa dhammadesanāpaṭisaṃyuttā naṭṭhito agilāno cāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇīyā. Naharite agilāno cāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇīyā. Naudake agilāno cāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇīyā. Tayo pakiṇṇakā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto pañcasattati sekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sekhiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhāvinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūḷhavinayo dātabbo, paṭiññātakaraṇaṃ yebhuyyasikā tassa pāpiyyasikāti navadhārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sattādhikaraṇasamathā niṭṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ, uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā terasa saṅghādisesā dhammā, uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā, uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā, uddiṭṭhā pañcasattati sekhiyā dhammā, uddiṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakantassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ.